Ladies and gentlemen, mesdames et messieurs, bonsoir. A pleasure to have all of you here tonight for an incredible lineup. Vous allez voir ce que vous allez voir avec cette équipe incroyable que vous allez goûter ce soir avec une présentation par notre favori Olivier Brossard. Mr. Brossard will give you all a brief presentation on all of this. Please, if everybody could just put their cell phones on silent, it would be lovely. Si vous pouvez mettre vos portables en silencieux, ce serait génial. Profitez, ça va être bien. Mr. Brossard, please. Merci. Bonsoir à toutes et à tous. Tout d'abord, je voudrais remercier l'atelier Michael Woolworth de nous accueillir. L'atelier, c'est-à-dire Michael, mais aussi Gaëtan, Paul, Léa, Marie-Rose. Gaëtan et Marie-Rose qui ont fait le poster qui est à l'entrée de l'atelier. So I just wanted to thank the Atelier Michael Woolworth for their warm welcome as usual. Just to very briefly tell you how this is going to work, Virginie and Michel, whom I'll introduce later on, would like to say a few words and read a poem as a tribute to our friend Stéphane Bouquet, who left us a few weeks ago, and they will explain. Then Marcela Durand will read, and then we'll conclude with a reading by Virginie and Michel. Donc il y aura 3 temps dans la lecture, un hommage à Stéphane Bouquet, lu par Virginie Poitrasson et Michel Noteboom. Ensuite, Marcela Durand lira. Et enfin, on reprendra avec Virginie qui lira ses textes traduits par Michel. Et donc les présentations biographiques, je les ferai de Virginie et Michel, je les ferai au moment de la lecture. Merci. Bonsoir à tous, je suis ravie d'être là avec Michel. C'est une invitation formidable parce qu'on adore venir pour lire pour Double Change, qui est un lieu extraordinaire pour les lectures franco-américaines. Michel et moi, nous tenions à rendre hommage à notre ami très cher Stéphane Bouquet qui est récemment disparu, tout simplement en lisant un de ses poèmes en français puis en anglais. Et puis le poète Peter Gizzi, que Stéphane a traduit avec beaucoup de passion, et pendant plusieurs fois, il a fait plusieurs de ses recueils. Plusieurs de ses recueils ont été traduits, ont été publiés chez José Corti en français. A tenu à lui rendre hommage et a écrit un poème à son attention. Et il a gentiment enregistré ce poème, donc je vous le ferai écouter en espérant que la technique ne nous fasse pas défaut. Voilà. Donc d'abord un petit poème de Stéphane qui est extrait des Amours suivants. Voilà. Je dis en français ou en anglais? Okay, I just wanted to say why we made this choice, because several years ago now, I had the great pleasure and honor to be paired up at the Reed Hall translation seminar with Stéphane Bouquet, and had translated a first version or a rough draft of some of these poems that went on to be translated beautifully by Lindsay Turner as The Next Loves. And so we thought it would be nice to read one of those, and I will be reading mainly the translation of Lindsay, but a little bit of a blend of some things that I had done in it as well.
T-shirt rouge et voix voilée. On fait du yoga ensemble. Beaucoup moins fort que moi, mais supérieurement plus beau. À la fin, dans Shavasana, quand on est censé devenir une des vibrations quelconques de l'air, et la cloche rituelle nous dépose. Presque derrière l'absence, je peux seulement penser avec mon animal de vivre. Oh là là, il y a cette longue, mince envie allongée à 2 mètres. Si je me roulais sur lui, est-ce vraiment désormais la seule espérance d'atténuer, à cause de la douceur dans tes os? La vitesse de mourir contre quoi je récite follement un autre rose ce matin mignon. Red t-shirt and raspy voice, we do yoga together. Much less strong than I am, but so much more beautiful. At the end, in Shavasana, when we're supposed to become one of those vibrations in the air, and the ritual bell sets us almost behind absence, I can only think with my animal of life, oh, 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 that long, slim desire stretched out 6 feet away. If I rolled over onto him, really, would that from now on be the only hope of slowing because of the sweetness in your bones, the quickness of death against which I recite, a rose is a rose, is a rose, is a rose. I arrive somewhere, no map, just noise, a sparkling neon humming its blue ruin through salt bright water, wind full of old voicemail, fragments of laughter. I arrive somewhere, brother, ghost at the edge of a mute park. I end up weeping, the air a gray tissue, your name stains, a place no longer place. They say you're ash, fine, still. I speak to the urn, to the cold, to a thing that holds what used to flame. They took you mid-song, wrong time, wrong night, no fix for that, and now what remains? A clumsy ritual, a silent bouquet, the hard candy of tradition, these thoughts unfinished on the tongue, mid-bloom. I'm here now with this sad gift, some spare change, small coins. I drop the offering into a hole where breath once lived. Brother, still that word, even now, even here. The tears, yea, they show up late like drunks, like money. They ruin silence, I let them. So this is it, you're the after, I'm the echo. Hail and vanish in the godless shine. Brother, no brother, still brother. Merci. Merci infiniment Virginie et Michel, et merci à Peter Gizzi de son envoi. Il se trouve que Stéphane Bouquet avait traduit Peter Gizzi en français, et on trouve ces recueils aux éditions Corti. Donc nous allons accueillir maintenant Marcela Durand. What I'm going to do is, this is usually what I do, is I'm going to read the English language poet bio in French, and I will do the French language poet bio in English. Donc pour la bio de Marcela, je vais la faire en français, et pour les poétesses de langue anglaise, oui non c'est ça, pour les poétesses de langue anglaise, je les ferai en français, et pour la poétesse de langue française en anglais. Marcela Durand a publié plusieurs livres de poésie, Area chez Bell Books en 2008, Traffic and Weather chez Future Poem la même année, ainsi que Deep Echo Prey chez Little Red Leaves en 2009, qui est le fruit de sa collaboration avec Tina Dara et qui était inspiré en partie de la Fabrique du Pré de Francis Ponge. En français, on peut lire Le Jardin de M, que j'ai traduit aux éditions Jo Caceria.
Son dernier livre, Winter Triangle, a reçu le prix 2024 du Poetic Justice Institute et c'est publié par Fordham University Press. Ça vient tout juste de sortir. Le livre de Marcella, ou les livres en tout cas, parce qu'on en a apporté plusieurs, ainsi que le livre de Virginie, There are books for sale. Il y a des livres à vendre à la fin de la lecture. Marcella est coéditrice avec Jennifer Firestone d'un épais volume qui s'appelle, vraiment formidable, qui s'appelle Other Influences, The Untold History of Avant-Garde Feminist Poetry, qui a été publié au MIT Press en 2024. Donc pour toutes celles et ceux qui s'intéressent aux avant-gardes féministes, c'est un ouvrage essentiel. Je voudrais mentionner aussi la publication d'un petit livre qui vient de sortir, qui s'appelle The Light Factory, de Marcella Durand et de Susan Freecon, sa maman qui est aussi peintre et qui a une exposition en ce moment à la galerie David's Warner, une exposition formidable. Ce livre vient de sortir aux éditions Insurance Editions. Voilà, Marcella Durand, et je vais essayer de traduire, enfin je les ai préparés, certains poèmes de A Winter Triangle. Merci beaucoup, Olivier. C'est si gentil que vous avez fait des traductions de ce livre. I really appreciate it. And aussi Michael Woolworth, son atelier, and to Michelle and Virginie. It's vraiment un plaisir de lire avec vous. I excuse my French. I'm sure I just made about 1,000 grammatical errors in 10 seconds. Okay, so I'm going to read a poem and then Olivier will read the translation. So I'm going to start with the first section, which is called Automata of a Perpetual Flute. Breath runs out at 8 and after that 12. Air turns line at 2 times 4. No air after 3 times 4 unless silent E carries vowels past that line. That line, why math it? 8 is the boundary of memory. By 12, one becomes forgetful. Beyond 12, the line loses its vibrancy. Back to 8, double the time of the heart with its 4 chambers, so a line is heart divided in 2. More than that sequence, language becomes machine, and machines are not memorable. In time of strange effusion, is it allowed to count to 12 again, or must I conform to beat of 8, deemed most effective to convey within medium of letters, following one after another, doubled beat of heart before escaping past reach of brain? But who says brain, furrowed with infinite folds, can't follow 12 syllables past end of line into misty realms? Who says gray can't be million shades of water, cloud, and winter? Who says winter is not warmer now in changing skies? Who says every shade of color isn't more attractive than monotones that dull our eyes and train our tongues to beats that end before brain and much less heart begin? Who says 8 is more than 12, or 4 is more than 8, or so on into 0 and backward to before it all began, whenever that strange knowledge of what is always bending back to what is to come, where numbers end and begin again? Le souffle s'épuise à 8, puis 12. L'air devient un vers à 2 fois 4. Plus d'air après 3 fois 4, sauf si un E muet déborde les voyelles de ce vers. Ce vers, pourquoi compter? 8 est la limite de toute mémoire. À 12, on commence à oublier. Au-delà de 12, le vers perd de sa tension. Retour à 8, 2 fois le tempo du cœur et ses 4 chambres. Donc un vers est un cœur divisé en 2. Au-delà de cette séquence, le langage se fait machine et les machines ne sont pas mémorables. À l'ère d'étranges effusions, est-il permis de compter à nouveau jusqu'à 12 ou dois-je suivre une mesure à 8 ans, jugée la plus à même de porter au sein d'un médium de lettres qui suivent l'un après l'autre battement double du cœur avant d'échapper au cerveau? Mais qui dit que le cerveau,
sillonné de plis infinis, ne peut suivre 12 syllabes au-delà d'une fin de vers, jusque dans de brumeux royaumes. Qui dit que le gris ne peut être des millions de nuances d'eau, de nuages et d'hiver? Qui dit que l'hiver n'est pas plus chaud maintenant sous les ciels changeants? Qui dit que chaque nuance de couleur n'est pas plus belle que celle monotone qui endorme nos yeux et asservissent nos langues à des rythmes qui finissent avant que le cerveau, voire le cœur, commence? Qui dit que 8 fait plus que 12, ou 4 plus que 8, et ainsi de suite, jusqu'à 0, et au-delà, jusqu'à bien avant que tout ait commencé, lorsque ce curieux savoir de ce qui est toujours se replie sur ce qui est à venir, là où les nombres finissent et recommencent. Smile nicely. Water and candle clocks. Fountains change their shapes. Automata pour drinks. Water pours out of peacocks' mouths. Automata with semi-automatics. 10 face off against the other 10. 10 move fingers up and down with a stick. Automata smile nicely and pour drinks. Bees carry ropes on their backs, ropes covered in pollen, sacks suspiciously yellow, thieves who stole my flowers. 10 loves every other number divisible by 10. 10 wonders how to fit 3 or 4. 10 desires to be 100, 1,000, or 1,000,000. 10 contains all numbers and reaches for more. Garden filled with automata, uncanny valleys under the moon, move and moving strangely, water pours from the uncanny moon's mouth. Fais un joli sourire. Horloge à eau et à bougie, les fontaines changent de forme, les automates servent des boissons, l'eau jaillit de la bouche des pans. Des automates avec des armes semi-automatiques, il y en a 10 qui en affrontent 10 autres, il y en a 10 qui montent et baissent les doigts à l'aide d'un bâton, des automates au joli sourire qui servent des boissons. Des abeilles transportent des cordes sur leur dos, des cordes recouvertes de pollen, des sacs d'un jaune suspect, des voleurs qui ont dérobé mes fleurs. 10 aiment tous les autres nombres divisibles par 10. 10 se demandent comment en contenir 3 ou 4. 10 désire être 100, 1000 ou 1 million. 10 contient tous les nombres et en veut toujours plus. Un jardin rempli d'automates, des vallées étranges au clair de lune qui bougent et bougeant étrangement, l'eau coule de la bouche de la lune étrange. The water clock. The hands are leaves, as are lines that lead from center to home in places of direction are colors, maybe arranged oddly, green shading into purple, not a strict progression of spectrum, but more undersides of trees at evening, day changing from luminous to tenebrous, diurnal structure that expands and contracts powered by some glimpse of shade. Uneven stream bed complicates progression, so water makes a sound somewhat like a car hum, which trails to the hush of a spider building a web. The entire machine floats, a museum to silk and scissors suspended on the fabulousness of experience together held in circular returns to 12s and centers. L'horloge à eau. Les aiguilles sont des feuilles, tout comme les lignes qui mènent depuis le centre à la maison, et les points cardinaux sont des couleurs, peut-être disposées de manière étrange, le vert se fondant dans le violet, non selon une progression stricte du spectre, mais plutôt comme le dessous des arbres au crépuscule, le jour passant de lumineux à ténébreux, une structure diurne qui se dilate et se contracte, alimentée par quelques éclats d'ombre. Le lit irrégulier du ruisseau complique la progression, de sorte que l'eau produit un son semblable au ronronnement d'une voiture qui se prolonge jusqu'au silence d'une araignée tissant sa toile. Toute la machine flotte, un musée dédié à la soie et aux ciseaux, suspendu à la merveille d'une expérience partagée, tenu en retour circulaire vers les 12 et les centres. The pick lock's frustration. The lock is a masterpiece.
which the maker submitted when applying for membership to a guild. The keyhole was deliberately concealed and can be used only after releasing a panel on the back of the lock by means of a hidden mechanism. Various other movable panels, revolving shields etched with coats of arms, and circular apertures on the lock are meant to confound all efforts of the picklock, of whom there's only one, and of whom we will never know his or her faces. Even now, the picklock escapes over the sands and snows of the endless spectral and fierce ranges over yon, carrying this very lock in a pocket, not the dupe we look at through glass, mystified as ever. La frustration du crocheteur. Cette serrure est un chef-d'œuvre, créé par le fabricant pour un concours d'entrée dans une guilde. Le trou de serrure, à dessin dissimulé, n'est disponible que lorsqu'on libère un panneau à l'arrière de la serrure au moyen d'un mécanisme caché. De nombreux autres panneaux mobiles, des boucliers pivotants, gravés d'armoiries et des ouvertures circulaires dans la serrure sont placés là pour déjouer tous les efforts du crocheteur, qui lui est tout seul, lui dont nous ne connaîtrons jamais le visage. En ce moment même, le crocheteur s'échappe à travers les sables et les neiges des chaînes de montagnes sauvages et spectrales à l'horizon, transportant cette serrure dans sa poche. Ce n'est pas le dupe que nous regardons à travers la vitre, mystifié comme toujours. So that was from section 1. There's 3 sections, like a triangle. So now we're going to read a few poems from section 2, Septentrional, which is a term used in Mallarmé's. The turn of the dice will always something. Sorry, memory past 8 beats. In order to develop a septentrional, one's numbers must be in order. And to order one's numbers, one must listen to sounds carefully. I hear a high-pitched whine and metallic thunder that blends with my own thoughts of how difficult silence is to find, and when found, eardrum noise is just as loud. It is almost as difficult as finding darkness in a city. Until then, an approximate double dactyl, a weak form, a shadow of true form, does not have sound, but is not silent. Should I just read through? Okay. North. The septentrional will be the resolution of form, within 7 syllables, and yet have the feeling of wind blowing through it. It has not quite resolved to its numbers. South. East. It has not resolved in form yet. It needs to be quiet and to find direction, and external reality persists in noise and distraction. West. East. To search through numbers, all the numerals when they were first invented, to think, to be away from silence. West. Without invention, nothing is well spaced. To find silence within a form, to find silence along the line, include a space, a caesura, as large as one wants it to be. Include a space, a caesura, a place for wind to come through, a space within the line, inside the form for air to enter, instead of turning at a wall of words, to turn otherwise and travel somewhere else, to blow away, a space within the line, as the line could be, a space for invention could be where the new is invented. 7 not yet. Bounded by 7 syllables could be the boundary of the line to be invented, and again the space, caesura. The page is a sort of sky. We're not entering the realm of 7 just yet. We are thinking about the space of the line and how to invent within that space and along that line a space of development and variation. To cut out. I'm thinking of a caesura, a place to rest, to allow air. It could be placed after the 3rd or 4th syllable in a 7-foot line.
But then I read that an extra syllable before the pause was forbidden by Pierre Fabry et Jacques Pelletier-Dumont in their Pleine Rhétorique and Art Poétique, respectively, in 1521 and 1555, respectively, and Dumont was the first to use the term césure in French. Césure means cut or cut off. It could also be cut out, as in a caesarean, which I thought named after Julius Caesar and his mother, being the first co-recipients of a now overcommon procedure in a continually caesarean culture. But cadere is a Latin verb meaning to cut off, and all variations derive from that root. Caesura is not to cease. It might be to continue on after a rest. To soldier on, to endure, to persist after a rest, a break to allow rejuvenation within the line. Afin de former un septentrional, les nombres doivent être en ordre. Et pour mettre de l'ordre dans ces nombres, il faut savoir écouter les sons. J'entends un sifflement aigu, un grondement métallique qui se confond avec ce que je pense et ressens de la difficulté à trouver le silence. Et, quand on le trouve, le bruit du tympan se révèle tout aussi fort. C'est presque aussi difficile que la recherche de l'obscurité en ville. Jusqu'alors, un double dactyle approximatif, forme faible, ombre de vraie forme, n'a pas de son, mais n'est pas silence. Nord. Le septentrional accomplira la résolution de la forme, en 7 syllabes, tout en donnant l'impression que le vent souffle à travers. Il ne s'est pas tout à fait résolu à ces nombres. Sud. Est. Il ne s'est pas encore résolu en une forme. Il a besoin de calme et d'une direction, malgré la persistance de la réalité extérieure, ses bruits, ses distractions. Ouest. Est. Pour retrouver au milieu des nombres tous les chiffres à l'époque de leur première invention, pensez être loin du silence. Ouest. Sans invention, rien n'est bien espacé. Trouver le silence dans une forme, trouver le silence le long du verre, inclure un espace, une césure aussi grande que l'on voudra, inclure un espace, une césure, un endroit où le vent passera, un espace dans le verre, à l'intérieur de la forme, pour que l'air puisse entrer, au lieu de dévier devant un mur de mots, dévier autrement et voyager ailleurs, souffler un espace dans le verre, car le verre pourrait bien être un lieu d'invention, pourrait être là où le nouveau s'invente. 7, pas encore. Limité à 7 syllabes pourrait être la limite du vers à inventer. Et encore, l'espace, la césure. La page est une sorte de ciel. Nous n'entrons pas tout à fait dans le royaume des 7, pas encore. Nous réfléchissons à l'espace du vers. Quoi ? Comment inventer au sein de cet espace et le long de ce vers un espace de développement et de variation ? Couper, découper. Je pense à une césure, un endroit où se reposer, laisser passer l'air, qui pourrait être placé après la 3e ou la 4e syllabe d'un vers de 7 pieds. Mais j'ai lu qu'une syllabe supplémentaire avant la pause était interdite par Pierre Fabry et Jacques Pelletier-Dumont dans leur Pleine Rhétorique et Art Poétique, respectivement, en 1521 et 1555, respectivement, et Dumont fut le premier à employer le terme césure en français. Césure signifie couper ou détacher, c'est aussi découper, que l'on retrouve dans césarienne, mot dont je pensais qu'il venait de Jules César et de sa mère, les premiers bénéficiaires d'une procédure désormais courante dans une culture continuellement césarienne. Mais caedere est un verbe latin qui signifie couper, et toutes les variations dérivent de cette racine. La césure ne signifie pas cesser, mais plutôt continuer. Après une pause, persévérer, endurer, persister, après une pause. Une interruption pour permettre un rajeunissement au sein du vers. Septentrional is of the north.
is of the 7 stars of Ursa Major. Earth turns north to constellation, turns to forest, desert tundra, and settlements, darkness of land contrasted with sea. Sea luminous, sea encroaching, lightness of sea, all reflection or internal phosphorescence. Sing of the septentrional, of the 7 stars of the Great Bear, the plow ox, the boreal spoon circling season to season, visible through quickly increasing haze of our breath. Septentrional vient du nord, vient des 7 étoiles de la Grande Ourse. La Terre se tourne vers le nord, vers la constellation, se tourne vers les forêts, la toundra désertique et les campements, l'obscurité de la Terre contrastant avec la mer. Mer lumineuse, mer envahissante, la luminosité de la mer n'est que le reflet ou une phosphorescence interne. Chantez le septentrional, les 7 étoiles de la Grande Ourse, le bœuf à la charrue, la cuillère boréale remuant de saison en saison, visible à travers la brume de plus en plus dense de notre souffle. So we'll finish with the third section now, Winter Triangle. The Winter Triangle knows its time, rises high, made of 3, is difference of colors, white, red, green, but the winter oval, but the winter hexagon, as long as stars are bright, as long as the stars are the brightest. Le triangle d'hiver connaît son heure, s'élève haut, composé de 3, est la différence des couleurs, blanc, rouge, vert. Mais l'ovale d'hiver, mais l'hexagone d'hiver, tant que les étoiles brillent, tant que les étoiles sont les plus brillantes. And I'll finish with the last 3 pages of the book, which are not translated, but hopefully you'll enjoy the sound. Look to the cold brilliance of the winter triangle, wander through night of vanishing perspectives and over rocks that wash into mineral seas, under flat gray skies never to be in color, as vision is always heading to black, as what is looking at art and sky anyway, as Mars/war takes uncertainty and travels directly to. It is not space that is eternal. We find the infinite in time, in eternal city, in never-ending city. What will we make of space? What will we compose out of senseless splendor? War endures, as does poetry. May film stills be a constellation of stars, all glossy lips and marcelled hair, fur-like eyelashes throwing long shadows down cheeks. Their hair named after me named after the god of war. Bow takes on arrow, arrow shoots back. My first name is war, my last name is endurance, and strangely I am a poet, inventing a new form of poetry in the infinity of space, in manifestation yet to be. Thank you so much.